aṣojú Odùduwà aṣíwájú fún gbogbo akéwì ní tilé toko. Ọjọ́ ńlá, ọjọ́ alárinrin, ọjọ́ mọ́nìgbàgbé ní ọjọ́ 14 oṣù kínní ọdún 1971, ọjọ́ tí ikú bàbá yèyé ọba Lámídì Àtàndá Ọláyíwọlá Adéyẹmí kẹta gorí ìtẹ́ àwọn bàbá wọn nílùú Ọ̀yọ́ Aláàfin ọdún 51 lórí àpèrè. Ẹ rí i pé ọ̀nà ọpẹ́ ti yọ fún ọba Lámídì. Kábíyèsí, mo bá yín yọ̀, mo sì bá yín dúpẹ́. Kẹ́ ẹ lògbà pẹ́ nílé ọlá, ìgbà ọdún kan ni ẹ̀ẹ́nì wájà bọ̀rọ̀. Kábíyèsí o, Aláàfin Ọ̀yọ́, His Imperial Majesty ọba Lámídì Adéyẹmí kẹta, bàbá kẹ́ ẹ gbó kẹ́ ẹ tọ́, àfọ̀n yín yóò gbókó tó wọ̀, kẹ́ ẹ fọwọ́ páwú, kẹ́ ẹ fèrègì jòbì. Ikú bàbá yèyé ẹni tó bá ní kẹ́ ẹ mọ́ bọ̀ lẹ́ẹ̀ní débá nílé. Adéyẹmí o, máa rìn máa yan fanda, tọ́mọ eku ló lé ọmọ ejò ní rìn fàlàlà, ìrìn lásán ló ń rìn, eré làwọn ọ̀tá ń sá. Lámídì Àtàndá Ọláyíwọlá Adéyẹmí kẹta ọjọba ní ìlú Ọ̀yọ́, ó sì lapa sí rere. 51 years on throne, ó kúrò láwàdà. Adéyẹmí o, kábíyèsí ọba Lámídì, ọba bíná ti tó lèéfín tó, ọkùnrin ogun pánkópì ọkùnrin ìkàyà, máa fẹ́ lálàáfin ìlú Ọ̀yọ́. Iṣu kì í hunná, èkúkú iṣu kì í wọ̀bẹ, orí ìtẹ́ àwọn bàbá rẹ̀ lọ wà. Lámídì o, ọwọ́ tí ọ̀gẹ̀dẹ̀ wọn bá gbé ara rẹ̀ ni ó fi nà, ẹrù tí tẹ̀tẹ̀rẹ̀ gún wọn bá dì orí ara rẹ̀ ni ó dìlé. Olúbíkin ló kọ́kọ́ jáwé, ọ̀sán ìbíkin ló sì kọ́kọ́ wegbò. Àkọ́parí látàrí kọ́lé tiẹ̀, a kì í gbọ́gbì èèrà. Adéyẹmí Aláàfin sọ fún wọn pé àfòpin iná tó fẹ́ pa fìtílà ara rẹ̀ ní ọ̀pá pírí lolongójì, a kì í bọ́kùn ẹyẹ lórí ìtẹ́. Adéyẹmí Aláàfin, nǹkan kan ò ní í ṣe ọ́. Aṣojú Odùduwà ká tún péjú ṣe tẹ̀mí.